Rimchaksoa sakantikon da·alo ia chingni gitalgipa video-na, maina chinga da·o chingni team-ni saksa mingsinggipa ine agangipa mamung gorani gita. Sabarangde film-ni bimungko agana ma·sibaken ua Batman, Batman ine agana. Indiba bini bimung chong·mote Sim D Sangma ong·a. Ua da·alo changgitik a·gilsako wate re·angaha. Ija anga video tarie watatachim, saa bilongenga nimna ua da·alo samrang on·oba, sano banoba man·chakjaha, a·gilsako wate re·anga. Uni gimin chinga da·alo team-ni manderang chinga iaba YouTuber saksa aro angni ki·song donggipa ia gimikangba YouTuber. Ini baditaba sakrang YouTuber donga. Chinga biko manderara grongna nimna, mikkang bimang nirikna nimna da·o re·angenga. Na·simang ia video-ko skip ka·gija niabo, chinga na·simangna joljol bano badia biapo gala aro maidake, mai somoirang gala, chinga ua gimikko na·simang chingni video-ni through na·simang joljol gimikko nikangna gita man·aigen. Da·alo chinga kan·dike na·simangna vlog video dakemina mesokatenga, jedakode bini sianggimin manggisiko na·simang sijokne ma·sina gita chinga bini manggisikoba chinga mesokatgen na·simangna. Hai, niangaina an·ching joljol video-ko skip ka·gija. Chinga ia da·o 13 Mile bajarona sokbaha. Indakemina bang·jajok, boksin targnirang gita donga. Indakemina da·o chinga joljol doangen, cha ringna neng·takgen. Indakemina chinga mandede bang·a, iarang gimikan chingni team-ni manderang. YouTuber-ba baditaba sakrang dongane. Da·o 13 Mile bajarona sokjok, ian Meat Eating Post. Nokmera pagipa. Nokmera amgipa. Channel-ni bimungko aganbo. Aganbo de. Actress sa kasupa. Ian Niksing Manda. Ian da·o mande sipon bahai ian Batman-ni nok. Da·o chinga Batman-ko joljol na·simangna manggisiko mesokatgen. Indakemina na·simang joljol niangaibo, chinga mande bang·a, YouTuber-rang dingtang dingtang songni manderang donga ia. Garisko mingsinggiparang, Nokmerappa, Nokmerappa ino ma·sibaken, Nokmerappa, aro ia Meat Eating Post-koba ma·sibaken. Aro angni actor actress-rang donga, aro dingtang dingtang angni team-ni manderang bang·en songba donga. Chinga da·o biko grongna bina, mikkang mangmangko nirikna. Iarang donga manderang. An·ching da·o joljol niangna hai. Gimikko de isan ibu. Hai. A·gilsakode ripeng an·chingde dikdiksanasa. Isol gualja an·ching a·dimusan. An·chingni songnok Ramsongde ua salgin songosa. Daksoaha Kristo-o nang·na angnan. Ka·san ripengko an·ching changsa grongtaigen. Duk ong·nabe ripengna A·ba uchin re·gen. Isolan ku·chakmanjok an·chingna Kristo. Bebera·o